oix dongh jaax yiem naaiv baamh gen. Laengz zingh Tin-Hungh zoux Ziouv bun jaax, mbuo laanh mbuo laanh lomh nzoih taaih Ziouv. Mbuo laanh hnamv laanh hnamv Ziouv hnamv mbuo, bun Ziouv bun maengc, bun Ziouv bun jaax. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, jauv mbuo laanh zuqc nyei bun laanh. Mbuo laanh goux laanh benx yietc norm sin, laanh korv-lienh laanh, laanh horpc dorh laanh. Tin-Hungh nyei waac jauv yie hnamv meih, maaih sieqv nyei hnamv, yietc liuz nyei hnamv, fungx mbuo nyei jaax bun Ziouv tengx gouv. Mbuo Ziouv Yesu bun ninh zoux Ziouv. Yie tov Tin-Hungh bun yie maaih hnyouv zunc dingc bun meih yietc liuz yietc seix, taux daaih cingx daaih bun mbuo leih nqoi. Yesu zoux Ziouv bun naaiv norm jaax. Dorng jaax kungx yiem naaiv norm baamh gen, oix zuqc ziex duqv jaax nyei jaax-zinh. Ziangh hoc gengh nangc, ziangh hoc jiex siex, daaih mingh nangc daaih yiem wuov tin-dorngh. Maaih maaih dorng jaax kungx benx naamh nyouz, juangc jienv fu-sux, juangc jienv ceng Ziouv. Hiuv jaax nyei jaax-zinh nyei auv gong, oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Oix zuqc ei nzengc ninh nyei za'eix. Oix zuqc bun Ziouv Yesu bun maengc. Oix zuqc bun Ziouv Yesu bun jaax. Bun Ziouv Singx Lingh jauv mbuo hnamv doic. Ei jienv Ging-Sou ceix mbuo nyei jauv. Ei Ziouv nyei eix, ei Ziouv nyei hnyouv. Zunc hnyouv bun Ziouv, zunc hnyouv bun doic. Oix zuqc ziex duqv dorng jaax nyei fuqv. Oix zuqc ziex duqv jaax nyei gorn-ndoqv. Kungx ceix yiem Ziouv Yesu haih wuonv. Kungx bun Yesu zoux Ziouv nyei maengc. Kungx bun Yesu zoux Ziouv nyei jaax. Buangh Ziouv Yesu, mbuox Ziouv Yesu. Bun Ziouv Yesu goiv yiem nyei maengc. Hnamv Ziouv Yesu, zuotc Ziouv Yesu. Juangc hnamv juangc hingh juangc daux Ziouv zaangc. Oix zuqc ziex duqv dorng jaax nyei jiex. Oix zuqc ziex duqv jaax nyei jaax-zinh. Tin-Hungh goux mbuo nyei qangx. Maiv gunv ziangh hoc jiex ndongc haaix lauh, mbuo corc hnamv doic gauh camv zinh ndaangc jaax haih hnamv meih weic Ziouv nyei hnamv. Tin-Hungh ceix en bun yie caux meih juangc jienv jauv yangh, juangc jienv diev kouv, juangc jienv njien-youh, juangc jienv maengc ziangh. Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie, duqv caux meih dorng jaax. Haih duqv meih daaih lui mienh nzengc. Ziouv Yesu, tov meih bun yie haih zieqv duqv jaax nyei fuqv, bun yie zieqv duqv jaax nyei jaax-zinh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo hnamv doic, maengc gox jienv mingh, hnyouv hnamv camv faaux, hnamv dingc meih hnangv, hnamv meih yietc liuz. Ziouv Tin-Hungh bun yie hnamv meih, kungx hnamv meih duqv dauh. Yietc liuz se maaih koiv yiem. Tov Singx Lingh gunv jienv yie hnyouv, liouh Ziouv nyei hnamv bun meih. Sieqv ganh nyei maengc benx zien-zien hnamv. Tov Ziouv bun yie jaax haih hnamv meih. Maaih zengc nyei qiex, maaih zengc nyei qangx, oix longc hnamv meih, hnamv meih taux daauh. Yie laengz hnamv meih ganh nduqc dauh, kungx maaih meih yiem yie hnyouv gu'nyuoz. Yie laengz hnamv meih, laengz goux meih yietc seix, weic zuqc Tin-Hungh dorh meih bun yie. Maaih maaiz mienh caux yie puix se hnangv meih. Yie laengz hnamv meih ganh nduqc dauh, zoux zorng-zengx, mbuo duqv laengz waac, mbuo duqv gapv wuonv. Ei jienv Ziouv nyei waac dorng jaax yietc seix. Mbuo dorng jienv Ziouv, juangc jienv doix laengz nyei waac, dorng jienv zuangx mienh laengz nyei waac, laengz hnamv meih, laengz goux meih, laengz yietc liuz maiv guangc meih, laengz caux meih juangc maengc ziangh taux guei seix. Yie tov Ziouv Yesu njaaux yie, bun yie hnamv meih hnangv ninh hnamv yie, bun mienh haih buatc Ziouv weic mbuo nyei hnamv. Se gorngv yie haih gorngv yietc joux waac, yie oix gorngv yie kungx hnamv meih nduqc dauh. Ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo gorngv taux orqc, dorng jaa fai dorng zoqc. Dorng jaa fai dorng zoqc. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux da'7 yiemc. Dangh mbuo juangc jienv hoqc liuz Ging-Sou, mbuo mangc muonc porv muonc nor, mbuo bieqc hnyouv taux gorngv dorng jaa fai dorng zoqc aqv, mbuo bieqc hnyouv naaic aqv orqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih liemh, mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou fai koi mbuo jaa-sic daaih, mv baac mbuo nyei m'zing laic deix nor mbuo mangc jienv gu'nguaaic duqv nyei orqc. Maaih i nyungc nzaangc mbuo haih caux jienv yie doqc mbuo mangc jienv duqv nyei. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux da'7 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo zoux auv nyei mienh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaic, haaix dauh nqox maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei doz, ninh nyei auv zoux nyei sic ziouc bun ninh oix sienx, liemh maiv zuqc kuinx yietc joux, weic zuqc nqox buatc yiem auv zoux nyei nyungc zeiv maaih hnyouv taaih yaac cing-nzengc nyei. Meih mbuo zorng nzueic, maiv dungx kungx zorng beih zaangc, gitv mba'biei-binx, zorng jiem zorng nyaanh, zuqv ciouv dunc nyei lui-houx. Daaux nzuonx oix zuqc zorng gu'nyuoz hnyouv, se oix zuqc hnyouv suonc hnyouv ndaauv. Naaiv se zorng nzueic yaac maaih yietc liuz mv haih zitc. Ei Tin-Hungh mangc yaac jaaix haic. Zinh ndaangc gan longx Tin-Hungh, sienx kaux ninh wuov deix m'sieqv dorn hnangv naaiv nor zoux zorng nzueic. Ninh mbuo mbuoqc ganh nyei nqox, hnangv Saalaa muangx Apc^laa^ham nor, heuc Apc^laa^ham zoux ninh nyei ziouv. Se gorngv meih mbuo zoux horpc yaac maiv gamh nziex haaix nyungc, meih mbuo ziouc zoux ninh nyei sieqv. Meih mbuo zoux nqox nyei mienh aah, yaac fih hnangv nyei. Ninh gorngv mbuo zoux nqox nyei mienh yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv. Weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn, yaac oix zuqc taaih auv, weic zuqc ninh mbuo caux meih mbuo fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh ceix bun nyei en, se duqv nzipc yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic maiv bun haaix nyungc laanh meih mbuo daux gaux nyei waac. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux jouh Tin-Hungh orqc. Tov Tin-Hungh bun mbuo, tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, bun mbuo mv maaih haaix nyungc laanh taux mbuo nyei daux gaux nyei waac bun taux Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Laengz zingh Ziouv nyei domh en-zingh bun taux yie mbuo nyei maengc. Meih zeix yie mbuo daaih, meih yaac zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Mv daan hnangv, meih yaac liepc jaa, meih yaac bun yie mbuo maaih jaa. Meih a'hneiv ceix fuqv bun mienh dorng jaa, Zaangc Diex. Bun yie mbuo dorng jaa nyei mienh za'gengh jaa haih hnamv doic, jaa haih taaih doic, jaa haih korv-lienh doic, jaa haih tengx doic, jaa haih zoux hnyouv ndaauv bun doic, jaa haih bieqc hnyouv doic, yaac jaa haih fu-sux doic. Naaiv se dorng jaa hnangv nor aqv. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo hiuv duqv yaac zieqv duqv, dorng jaa nyei mienh zuqc ziex nyungc daaih baeng ninh mbuo, daaih hoic ninh mbuo, daaih nduov ninh mbuo, daaih yuoqc ninh mbuo, daaih kuangx ninh mbuo. Tov Ziouv goux jienv yie mbuo nyei maengc, yaac tov Ziouv goux jienv yie mbuo nyei jaa. Yiem jaa gengh maaih ziangh hoc a'hneiv. Yiem jaa yaac maaih ziangh hoc nzauh. Yiem jaa yaac maaih ziangh hoc orn-lorqc, maaih ziangh hoc kouv, mv baac maaih jaa nyei mienh, ninh mbuo maaih doic tengx laanh tengx laanh. Laanh haih hnamv laanh, laanh haih ken laanh, laanh haih zoux longx bun laanh. Buangh zuqc nyei Zaangc Diex, ninh mbuo mv gunv ninh mbuo zuqc nyiex haaix nyungc, ninh mbuo zuqc ken haaix nyungc, zuqc tor haaix nyungc, haih gauh heng deix yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie mbuo nyei jaa mv fih hnangv. Zoqc deix camv deix, mouz norm jaa maaih sic nyei. Maaih mv horpc fim dongh eix, maaih mun, maaih im, maaih mv bieqc hnyouv doic, maaih nzorng doic, maaih mun nyei jauv hoic doic. Yie mbuo hiuv duqv naaic, Zaangc Diex, maiv maaih jaa nyei mienh, Zaangc Diex, ninh mbuo zungv ziex nzunc yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo feix duqv ninh mbuo haih maaih jaa. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo maaih jaa nyei mienh maaih camv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo mv zieqv duqv jaa nyei jaax-zinh, jaa nyei jienv, jaa nyei jaaix bun taux yie mbuo nyei maengc, zieqv duqv Ziouv nyei fuqv yiem yie mbuo nyei maengc. Weic naaic tov Ziouv zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, Zaangc Diex. Koi nqoi yie mbuo m'normh daaih bun yie mbuo nyei m'normh haih muangx haiz taux Ziouv nyei waac. Liuz tov Singx Lingh dorh yie mbuo m'normh haiz nyei waac haih bieqc taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, bun yie mbuo haih mingh dorh Ziouv nyei waac daaih zaah, daaih zaangh jienv, daaih kauv, daaih mangc gaax, hnangv gingx nor mangc taux yie mbuo ganh nyei gorqv-zeqc maengc. Liuz mangc gaax yie mbuo nyei jaa se hnangv haaix nor. Weic naaiv yie daux gaux yiem Yesu nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Maiv maaih mienh haih la'kuqv ninh mbuo dorng jaa nyei hnoi orqc. Mv gunv mbuo hnangv naaiv gorngv baac mbuo zien-zien mbuo mv maaih haaix dauh haih la'kuqv dongh ninh mbuo dorng jaa nyei hnoi. Dorng jaa nyei hnoi naaic mouz laanh mienh, ninh mbuo hnamv jienv gorngv ninh mbuo dorng jaa naaic, ninh mbuo hnamv taux gorngv ninh mbuo maaih ziex nyungc ninh mbuo hnamv taux dongh oix longx nyei sic. Gengh haih ninh mbuo nyei jaa haih jaa ziex nyungc weic zuqc yie duqv dorng jaa maaih ziex nyungc haih jaa taux yie nyei maengc. Maaih ziex nyungc yie oix jaa taux. Mv baac mbuo mouz laanh mienh mbuo hiuv duqv nyei, mbuo yaac buatc camv nyei yaac buatc jiex nyei. Maaih mienh dorng jaa daaih mv lauh hnangv ninh mbuo jiez gorn, ninh mbuo mv zeiz dorng jaa mi'aqv. Ninh mbuo dorng zoqc jienv njiec yiem ninh mbuo nyei maengc. Ih gitv lungh ndiev ih jaax hnoi dorng jaa nyei mienh maaih camv nyei dorng jienv orqc, ninh mbuo haih gorngv ninh mbuo dorng zoqc njiec, mv zeiz dorng camv faaux yiem ninh mbuo nyei maengc. Dorng jaa mv zeiz gorngv jaa duqv longx daaux nzuonx dorng liuz jaa orqc maaih sic. Se gorngv dorng zoqc dorng njiec. Lungh ndiev maaih i hmuangv mienh, haih gorngv leih cai-doix camv jiex ih jaax hnoi ih gitv lungh ndiev yiem mbuo deic-bung yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo hnamv taux mbuo nyei ong-gux nor, mbuo nyei gux taaix fai mbuo nyei ong-taaix fai mbuo gux naaic, mbuo mv haiz taux mbuo zoqc gorngv haiz taux ninh mbuo gorngv ninh mbuo leih cai-doix jauv. Mv baac ih jaax hnoi maaih sic, dongh zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix ngaeqv ninh mbuo hnamv zaaic nyei sic. I hmuangv ninh mbuo sienx jienv Tin-Hungh naaic, ninh mbuo yaac maaih sic nyei. Maaih deix ninh mbuo laaic gorngv sienx Tin-Hungh mienh mv maaih sic, sienx Tin-Hungh mienh maaih sic nyei. Mv baac se gorngv orqc, maaih laanh sienx Tin-Hungh, maaih laanh mv sienx Tin-Hungh aengx gauh maaih sic. Bide ninh gorngv nyei eix leiz naaic, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo i dauh i hmuangv ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, liuz ninh mbuo dorng jienv jaa. Mv baac liuz auv sienx Tin-Hungh, nqox mv gaengh sienx. Maaih deix orqc, nqox sienx liuz auv mv gaengh sienx, aengx gauh maaih sic. Weic naaiv yiem naaiv Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'1 yiemc, Bide lengc jeiv nyei njaaux taux zoux auv nyei mienh, dongh ninh mbuo nyei nqox mv gaengh sienx nor, ninh mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo nqox, weic bun ninh mbuo nqox haih maaih hnyouv oix sienx Tin-Hungh. Zoux nqox nyei mienh ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux weic bun ninh mbuo nyei auv oix maaih hnyouv sienx Tin-Hungh. Naaiv naaic mv zeiz gorngv taux gorngv mbuo sienx jienv Tin-Hungh mingh longc mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv zeiz orqc. Weic zuqc yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'6 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc gorngv, sienx nyei mienh caux mv sienx nyei mienh orqc, maiv dungx jiu doic. Kuv sic caux waaic sic maaih haaix nyungc jiu tong? Njang caux hmuangx hnangv haaix nor haih juangc yiem? Giduc caux Mbaa^laa^an fai Giduc caux Saadaan, mienv nyei hungh, hnangv haaix nor haih da'goix? Sienx nyei mienh caux mv sienx nyei mienh hnangv haaix nor haih juangc jienv nyei buonc orqc? Maaih leiz gorngv naaiv ninh mv zeiz gorngv taux gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo mingh longc nyungc, mv zeiz. Mv baac naaiv dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mbuo dorng jienv jaa liuz, liuz maaih dauh mingh sienx liuz Tin-Hungh. Mv baac dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh dorng jienv jaa liuz daaih sienx Tin-Hungh, liuz maaih dauh mv gaengh sienx wuov deix naaic, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Yiem wuov gitv lungh ndiev maaih camv hnangv ih jaax hnoi nor. Jaa naaic jienv gorngv fungc aqv. Mbuo mienh waac gorngv jaa nor, jaa naaic jienv weic zuqc mbuo nyei jaa naaic bun mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, jaa naaic bun mbuo duqv seix tin-dorngh nyei mueix, fai bun mbuo duqv seix deix deic nyuoqc nyei mueix. Sienx Yesu mienh naaic mbuo nyei jaa jienv duqv seix tin-dorngh nyei mueiz naaic haaix nyungc orqc? Sorng mbuo dorng jaa naaic gengh jaa nor, mbuo maaih baengh orn, mbuo maaih orn-lorqc, mbuo maaih njien-youh, mbuo maaih hnamv, mbuo maaih heiv, mbuo maaih laanh caux laanh ziex nyungc. Fai gorngv mbuo duqv seix deix deic nyuoqc nyei mueiz orqc, mbuo dorng liuz jaa naaic hnangv gorngv dorng dorngc fai nor, mbuo maaih kouv, maaih hoic, maaih zeix, maaih nzaeng, maaih sic, maaih mun, maaih nzauh, maaih nzorng, maaih doqc, maaih ciouv, maaih mueic jieqv, mv deix naaiv deic nyuoqc nyei mueiz. Weic naaiv orqc, wangc siangx nyei jaa naaic mv zeiz za'bouc. Tin-Hungh gorngv jienv mengh nyei orqc. Fai gorngv maaih deix mienh ninh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh gorngv, o, deix mienh naaic maengc longx gorx, ninh mbuo nyei jaa naaic buatc wangc siangx. Mv zeiz hnangv naaic orqc. Ging-Sou gorngv naaic wangc siangx nyei jaa naaic mv zeiz za'bouc fai maengc longx, mv baac weic i laanh mienh, i laanh zuiz-mienh orqc, ninh mbuo duqv gapv jienv, ninh mbuo njiec maengc, ninh mbuo njiec hnyouv, ninh mbuo njiec qaqv, ninh mbuo njiec buonv, ninh mbuo njiec ziangh hoc ceix ninh mbuo nyei jaa, zorc ninh mbuo nyei jaa, liepc ninh mbuo nyei jaa, ei jienv Ging-Sou nyei waac ceix ninh mbuo nyei hmuangv doic. Kov dorng jaa nyei mienh orqc, mbuo maaih camv gorx mbuo zuqc hoqc. Mbuo yietv dorng jienv jaa naaic mbuo maaih camv gorx mbuo zuqc hoqc. Mv baac dorng jienv jaa mingh wuov douc, dorng jienv jaa mingh wuov douc maaih camv nyungc gorx mbuo zuqc yienc. Maaih camv nyungc gorx mbuo zuqc zorc, maaih camv nyungc gorx mbuo zuqc tiuv. Se gorngv mbuo dorng jaa daaih mv gunv mbu'ziex hnyangx aqv baac mbuo mv yienc, mbuo mv zorc, mbuo mv tiuv nor orqc, dorng jaa maaih sic, weic zuqc i dauh zuiz-mienh gapv jienv yiem maaih sic, yietc seix maaih sic. Weic naaiv mouz laanh mienh, jaa wuov joux waac naaic gengh jienv yaac gengh jaaix gormx fungc aqv. Dongh joux waac naaic jaa naaic orqc, gorngv taux mv joux waac naaic bun mbuo hnamv taux ziex nyungc nyei sic. Gorngv taux jaa nor, gorngv taux joux waac jaa naaic, yiem mbuo maaih haaix nyungc jaa? Mbuo nyei jaa hnangv haaix nor? Gorngv taux joux waac nor bun mbuo hnamv taux naaic mi'aqv. Se gorngv mbuo maaih laanh hnamv laanh nyei jaa, maaih laanh a'hneiv laanh, maaih laanh ceix laanh, laanh mbuoqc laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh horh nor laanh, laanh taaih laanh, laanh haiz naaiv mv joux waac haaix dauh jaa nor, mbuo gengh haiz longx gorngv fungc aqv. Yie gengh dorng jienv jaa caux meih gengh jaa mv deix sic yiem yie maengc. Weic zuqc hnangv nor, mv baac mbuo haiz mv joux waac nor gengh longx gorx weic zuqc gengh jaa camv nyungc gorx yiem mbuo nyei maengc. Jaa, mv baac se gorngv mbuo mv maaih naaiv nor orqc, mbuo haaix dauh jaa joux waac naaic mv zeiz jaa longx nyei sic, jaa waaic nyei sic. Jaa se jienv weic ziex diuc nyei, mv baac mbuo sienx Yesu mienh naaic, jaa se jienv weic zuqc Tin-Hungh ganh liepc jaa daaih. Dorng jaa naaic mv zeiz gorngv mbuo ganh zoux orqc, mbuo ganh baamh mienh ginv daaih, mv baac Tin-Hungh ninh ganh liepc, ninh zeix baamh mienh daaih ninh liepc jaa. Jaa se jienv weic zuqc dorng jaa naaic kungx yiem naaiv baamh gen hnangv. Yiem tin-dorngh mv maaih jaa. Weic naaiv nduqc nyungc weic zuqc yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc maaih fu'jueiv orqc, mbuo zuqc maaih naamh nyouz. Weic zuqc Tin-Hungh ninh hnangv naaiv gorngv mbuo heuc maaih naamh nyouz buangv nzengc lungh ndiev. Hnangv nor naaic dorng jaa yiem naaiv baamh gen hnangv. Jaa gengh jienv haic, yiem tin-dorngh mv maaih dorng jaa, benx Tin-Hungh naamh nyouz. Jaa se jienv weic zuqc nyungc-nyungc cuotv daaih yiem jaa naaic, tengx fai hoic, ih zanc fai hoic nqa'haav hingv nyei. Yiem naaiv seix zaangc nor, nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv caux mbuo mingh tin-dorngh naaic haaix nyungc orqc? Mbuo dorng jaa nyei mienh, mbuo maaih fu'jueiv daaih, mbuo nyei fu'jueiv sienx Yesu orqc, liuz ninh mbuo duqv njoux nyei mienh, ninh mbuo nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv mingh tin-dorngh hnangv. Cuotv liuz naaic mv maaih yietc nyungc mbuo haih dorh jienv mingh tin-dorngh, mbuo maaih nyei ga'naaiv naaic hnangv nor. Weic naaiv orqc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei njaaux taux mbuo ih hnoi. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc ninh gorngv, meih mbuo zoux auv nyei mienh, jiez gorn ninh njaaux taux auv orqc. Nongc juqv yiemc Ging-Sou lengc jeiv njaaux taux auv nyei mienh, orn taux auv, zoux auv nyei mienh nyei hnyouv. Ninh gorngv, meih mbuo zoux auv nyei mienh yaac fih hnangv nyei oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaic, haaix dauh nqox maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei doz, ninh nyei auv zoux nyei sic ziouc bun ninh oix sienx liemh maiv zuqc kuinx yietc joux, weic zuqc nqox buatc yiem auv zoux nyei nyungc zeiv maaih hnyouv taaih yaac cing-nzengc nyei. Mbuo nyei auv nyei gong naaic gengh jienv haic. Zoux auv nyei mienh, ninh gorngv taux zoux auv nyei mienh aah, lengc jeiv nyei mbuox taux mbuo, zoux auv nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Fih hnangv haaix nyungc? Naaiv ninh gorngv meih mbuo zoux auv nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Fih hnangv haaix nyungc? Fih hnangv nyei zoux caux zuotc Yesu nyei nyungc. Weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc zuotc Yesu. Yesu hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux orqc. Liuz Bide gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zoux auv mienh, mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Hnangv da'yietv Bide Sou da'2 zaang 21 yiemc taux 25 yiemc, fih hnangv nyei nyiemc ganh zoux faix hnangv Ziouv nor. Yiem da'yietv Bide Sou da'2 zaang 13 yiemc taux 17 yiemc, Yesu ninh mbuoqc Zaangc Diex. Mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo zuotc Yesu nyei nyungc, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh, mbuo yaac zuqc mbuoqc ganh nyei nqox, zoux zingh ginx yiem jaa. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor orqc, zoux zingh ginx yiem jaa. Se gorngv ninh mbuo nyei nqox mv gaengh sienx, i hmuangv mv gaengh sienx Tin-Hungh, mv baac liuz auv sienx liuz Tin-Hungh, mbuo nqox mv gaengh sienx nor, mv baac se gorngv mbuo mbuoqc mbuo nqox nor, Naaiv naaic mbuo mbuoqc mbuo nqox naaic benx zingh ginx, weic zuqc ninh mbuo buatc mbuo zoux nyei sic. Ninh gorngv buatc mbuo auv zoux nyei gong, buatc mbuo auv zoux nyei sic, ziouc bun ninh oix sienx. Ziouc bun ninh oix sienx nor, ninh hnangv naaiv gorngv oc. Maaih camv nyei, se gorngv mbuo maaih nqox mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, haaix nyungc jienv jiex bun mbuo haih zoux nyei oc, mbuo haih gorngv oc. Se gorngv mbuo zanc-zanc guaix, zanc-zanc ngopv, zanc-zanc gorngv jienv naaic nor, mbuox ninh mbuo sienx maah, sienx maah. Mv baac se gorngv mbuo ziangh dongh mbuo sienx Yesu nyei, ninh haih buatc taux. Mbuo zungv zuqc gorngv weic zuqc mbuo zoux nyei sic gauh nqaengc jiex mbuo nzuih gorngv nyei. Ninh gorngv nyei eix leiz hnangv, siang-yungz jiex daaih mienh gorngv sienx Yesu nyei m'sieqv dorn naaic, ninh mbuo mbuoqc Ziouv nyei mienh. Mbuoqc Ziouv nyei mienh naaic, ninh mbuo mbuoqc hungh jaa jien fouv. Mbuoqc hungh jaa jien fouv mienh, ninh mbuo mbuoqc gong-ziouv. Ninh mbuo mbuoqc gong-ziouv mienh, ninh mbuo yaac mbuoqc ninh mbuo nqox. M'sieqv dorn naaic hnangv nor, mbuo buatc taux Janx Ging-Sou nyei waac hnangv nor mangc taux nyei aqv. Yiem naaiv Bide Sou ninh hnangv nor gorngv, heuc mbuo mbuoqc hnangv nor, mbuoqc hungh jaa jien fouv, weic mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, mbuoqc Tin-Hungh, mbuoqc hungh jaa jien fouv, mbuoqc gong-ziouv, mbuoqc mbuo ganh nyei nqox. Yietc zungv hnangv nor zoux nor, ninh mv daan hnangv nor zoux hnangv, mv baac ninh hnangv nor zoux naaic, weic zuqc haaix nyungc oc? Ging-Sou ninh gorngv jienv, naaiv yie gorngv taux yietc nyungc mbuox taux nyei sieqv oc. Nyei sieqv mbuo, ninh mbuo lunx nyei, yie gorngv mbuox ninh mbuo oc, yie mbuo haaix zanc daux gaux, ninh mbuo cuotv seix daaih yie mbuo daux gaux weic ninh mbuo buangh zuqc nyei dorn oc. Mv baac yietc nyungc yie gorngv mbuox nyei sieqv naaic, ninh mbuo haaix dauh hiuv duqv nzengc i dauh i muoz-sieqv naaic. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo dorng jaa naaic da'yietv jiex nyungc oc, m'dauh m'jangc dorn naaic, mbuo haih mbuoqc nyei fai? Mbuo haih mbuoqc ninh nyei fai? Mbuo haih taaih ninh nyei fai? Se gorngv mbuo mv haih mbuoqc ninh, mbuo mv haih bungx hnyouv ninh naaic, mbuo haih longc ninh? Mv baac se gorngv mbuo longc ninh nor, mbuo zuqc haih mbuoqc ninh, weic zuqc Ging-Sou nyei waac gorngv jienv oc, yie mbuox nyei sieqv ninh gorngv, Ging-Sou nyei waac mengh nyei gorngv heuc mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Yie gorngv mbuox, se gorngv mbuo maaih sic nor, mbuo daaih daaih, die, yie mbuo maaih sic. Yie gorngv naaic gaax, mbuo nqox gorngv naaic zuqc nyei fai oc? Zuqc nor zuqc mbuoqc. Se gorngv mv zuqc nor, mbuo mangc gaax ninh doix-dekc Ging-Sou haaix nyungc. Mv baac zuqc nor mbuo zuqc mbuoqc. Se gorngv mbuo mv haih mbuoqc naaic, mbuo mv haih longc. M'hnangv zoux gong nor, mbuo mv haih mbuoqc m'dauh gong-ziouv, mbuo zuqc lorz ganh dauh gong-ziouv dongh mbuo haih mbuoqc nyei. Nqox naaic hnangv nor, se gorngv m'dauh mbuo buangh zuqc naaic, mbuo gorngv, naaiv yietc nyungc benx mbuo mbiuv oc, gorngv naaiv yie haih mbuoqc nyei fai? Haih mbuoqc nor mbuo longc. Mv haih mbuoqc nor hnangv nor, mbuo zungv piatv yietc kang mi'aqv oc. Mbuo mv haih hnangv nor, jaa mv haih wangc siangx mi'aqv. Weic naaiv se gorngv nqox gorngv heuc auv zoux dorngc wuov nyungc, se gorngv nqox heuc auv zoux dorngc fai nor, mbuo yaac mv horpc zuqc mbuoqc oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh Gong-Zoh sou 4 zaang 19 yiemc naaic, se gorngv dorngc Tin-Hungh nyei, nqox heuc meih mingh zoux dorngc Tin-Hungh nyei oc. Heuc meih tor mingh zoux zuiz nyei dorngx fai heuc meih maaiz ga'naaiv dorh dorngc Tin-Hungh nyei jauv fai oc, mbuo mv haih zuqc ei naaic, mbuo mv haih mbuoqc naaic. Mv baac se gorngv nqox heuc mbuo zoux nyei sic zuqc nyei, mbuo zuqc mbuoqc mbuo nyei nqox. Naaiv jienv nyei oc, mv baac dorngc Tin-Hungh nyei waac nor, zoux auv nyei mienh mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh ndaangc. Ging-Sou naaic gorngv jienv mengh nyei, mv zeiz gorngv mbuoqc nor haaix nyungc mbuoqc nzengc, ninh gorngv haaix nyungc zeiz nzengc, mv zeiz hnangv nor. Aav dangh mbuo mangc taux ninh gorngv jienv mengh nyei, zoux haaix nyungc oix zuqc mbuoqc, weic haih bun mv gaengh sienx nyei nqox haih buatc auv zoux nyei nyungc zeiv. Weic auv nyiemc ganh zoux faix mbuoqc ganh nyei nqox, bun nqox buatc taux Tin-Hungh nyei juoqc setv fiem-fingx. Nqox naaic ninh mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac ninh buatc auv zoux sic mbuoqc Tin-Hungh, mbuoqc ninh nyei nqox. Ninh zieqv duqv hnangv nor oc, liuz ninh daaih gorngv ninh, O, Tin-Hungh hnangv nor. Mbuo baamh mienh yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc hoqc, oix zuqc zuotc. Se gorngv mbuo zoux auv nyei mienh oc, mbuo zuotc Ziouv nyei nyungc, mbuo mbuoqc Tin-Hungh, liuz mbuo aengx oc mbuoqc Tin-Hungh liuz mbuo mbuoqc mbuo nyei nqox. Nqox buatc taux hnangv nor oc, ninh gorngv, O, hnangv nor. Yie gorngv naaiv yie hiuv duqv dauh janx-gux nor, ninh gorngv ninh hnangv nor zoux. Ninh gorngv ninh nyei nqox gorngv ninh sienx Yesu nor, ninh mbuo dorng jaa. Dorng jaa liuz mingh yietc nzunc buoqc zaangc liuz hnangv oc, liuz mv mingh mi'aqv. Ih zanc ninh mbuo dorng duqv jaa 60 hnyangx aqv oc. Ninh nqox daaih mv mingh buoqc zaangc jiex. Ninh nqox zoux cunv bun ninh, zoux ciouv bun ninh, zoux ziex nyungc nyei. Haaix nyungc ninh nqox gorngv daaih mv dorngc Tin-Hungh wuov deix, ninh mbuoqc jienv ninh nqox. Liuz mv baac se gorngv ninh nqox heuc ninh zoux duqv horpc Tin-Hungh wuov deix oc, ninh nqox gorngv, Nqemh meih mingh buoqc zaangc maqc haic oc. Ninh zuqc muangx Tin-Hungh, ninh mingh buoqc zaangc. Nqemh ninh mingh hoqc Ging-Sou maqc haic oc, ninh mingh hoqc Ging-Sou nyei. Mv baac cuotv liuz naaic oc, ninh nqox gorngv nyei dongh mv dorngc Tin-Hungh wuov deix ninh ei jienv zoux nyei. Yie mbuo lauh lauh buangh nzunc ninh nqox oc, mv gunv gorngv hnangv nor mv baac ninh nqox cunv nyei mv baac ninh gorngv naaic Ging-Sou heuc mbuo hnangv nor zoux. Mbuo haih ginv yaac mv zeiz gorngv nqox longx nyei liuz mbuo hungh hec bun mbuo mbuoqc hnangv. Mv baac longx nyei nqox naaic gauh hungh hec bun mbuo mbuoqc lorqc. Mbuoqc naaic, mbuoqc joux waac naaic eix leiz hnangv nor, dorh ganh mingh yiem nqox, dongh Tin-Hungh liepc daaih nyei biauv-ziouv. Dorh mbuo ganh mingh yiem nqox, dongh Tin-Hungh liepc daaih zoux biauv-ziouv oc. Hnangv E^fe^so Sou zaang 21 yiemc gorngv, Meih mbuo oix zuqc laanh mbuoqc laanh, weic zuqc meih mbuo lomh nzoih taaih Giduc. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux, se gorngv zoux nqox nyei mienh, zoux biauv-ziouv nyei mienh mbuoqc Giduc, gauh hungh hec bun ninh mbuo auv, dongh ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei auv mbuoqc ninh mbuo nqox. Eix leiz naaic hnangv nor. Zoux nqox nyei mienh, mbuo benx goux mv zeiz gunv. Se gorngv mbuo haih hnangv nor, mbuo goux mbuo nyei auv, mv zeiz gunv mbuo nyei auv. Mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv mbuo nyei auv hnangv Yesu Giduc hnamv mbuo nor, hungh hec nyei bun ninh mbuo mbuoqc mbuo. Bide ninh gorngv oc, auv zoux nyei sic ziouc bun mv sienx nyei nqox mv zuqc gorngv nyei joux waac. Deix baav buatc nor, buatc ninh zoux nyei sic gauh nqaengc deix gorngv nyei waac nyei aqv. Mbuo i hmuangv naaic mbuo hiuv duqv nyei, maaih deix mienh zoux auv naaic ninh mbuo gorngv Tin-Hungh nyei jauv, mv baac ninh mbuo gorngv daaih maaih deix oc, ninh mbuo ngopv naaiv ngopv wuov fai gorngv naaiv gorngv wuov, gorngv gorngv ninh mbuo zungv oix muangx mi'aqv. Mv baac se gorngv meih gengh ei Ging-Sou nyei waac mbuoqc Tin-Hungh, mbuoqc meih nqox ziangh cing-nzengc nyei maengc, meih nqox deix baav ninh mv muangx meih, mv baac ninh m'zing buatc meih nyei. Weic zuqc nqox buatc yiem auv zoux nyei nyungc zeiv maaih hnyouv taaih caux cing-nzengc nyei. Mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei nqox buatc auv gorngv sienx Tin-Hungh, mv baac zoux sic mv zuangv Tin-Hungh naaic, ninh mbuo fu oix sienx. Mv baac se gorngv oc, mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei nqox buatc auv zoux sic zoux cing-nzengc nyei, maaih hnyouv taaih ganh nyei nqox, taaih Tin-Hungh nyei, ninh mbuo gorngv waac mv gorngv, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic gauh mbui jiex bun ninh mbuo nqox buatc taux naaic. Zoux auv nyei mienh nyei juoqc setv fiem-fingx caux zoux nyei sic bun mv gaengh sienx nyei nqox buatc kuv fienx nzueic haic. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei aqv. Maaih deix mbuo gorngv kuv fienx oc, mienh mv buatc taux, mv baac mbuo zoux nyei sic ninh mbuo buatc kuv fienx nzueic nyei, yaac maaih hnyouv oix zipv. Zanc-zanc ngopv fai gorngv zanc-zanc nzaeng fai zanc-zanc doix-dekc nqox nyei auv naaic, aqc duqv bun nqox buatc taux Tin-Hungh nyei yienc goiv yienc nyei maengc yiem ninh nyei maengc. Ziouv ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv, weic haaix nyungc ninh gorngv, Ziouv joux waac ninh gorngv, Saalaa naaic heuc Apc^laa^ham zoux ziouv oc. Mbuo gorngv taux Ziouv joux waac, Ziouv joux waac naaic maaih eix leiz gorngv mbuo mbuoqc nyei. Mbuo heuc Yesu zoux Ziouv, mbuo mbuoqc, mbuo mbuoqc ninh. Yesu mienh zoux auv nyei mienh, mbuo mbuoqc nqox weic Tin-Hungh heuc mbuo mbuoqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, weic zuqc mbuo sienx Yesu, Tin-Hungh heuc mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuo mbuoqc Tin-Hungh, heuc mbuo mbuoqc mbuo nyei nqox, mbuo mbuoqc mbuo nyei nqox. Mbuoqc weic haih bun mv gaengh sienx nyei nqox haih buatc kuv fienx. Mbuoqc se mv zeiz gorngv aapv orqc. Naaiv mv zeiz gorngv bun nqox daaih gorngv hoic auv gorngv jangx duqv nyei, Ging-Sou gorngv oix zuqc mbuoqc meih ganh nyei nqox. Mv baac auv ninh hoqc taux Ging-Sou liuz, ninh jiez gorn hiuv duqv Tin-Hungh waac, ninh mbuoqc Tin-Hungh, liuz ninh dorh ninh ganh yiem ninh nyei nqox nyei hatc maaz ga'ndiev, ninh mbuoqc ninh nyei nqox. Naaiv mv zeiz aapv, mv zeiz gorngv zoux nouh. Mbuoqc naaiv mv zeiz gorngv zoux aapv zoux nouh, mv zeiz gorngv zoux gauh aiv nqox, mv zeiz gorngv zoux gauh zaanc nqox, mv zeiz hnangv naaic. Mbuoqc se weic mv doix-dekc doic hnangv. I hmuangv naaic se gorngv i hmuangv meih mv laanh mbuoqc laanh nor, zaih daaih nziouv zanc mbuo doix-dekc doic, weic bun mv maaih horpc fim dongh eix mi'aqv. Hnangv naaic. Weic naaiv ninh gorngv hnangv naaic nor, ninh yiem wuov Da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'faam yiemc da'feix gorngv, njaaux taux mbuo zoux auv nyei mienh gorngv, meih mbuo zorng nzueic. Zoux haaix nyungc ndaamv-jauv ndaamv-jung gorngv taux naaiv, naaiv jienv haic bun taux mbuo. Meih mbuo zorng nzueic, mv dungx zorng beih zaangc, gitv mba'biei-binx, zorng jiem zorng nyaanh, zuqv ciouh dunc nyei lui-houx, daaux nzuonx oix zuqc zorng gu'nyuoz hnyouv, se oix zuqc hnyouv suonc hnyouv ndaauv. Naaiv se zorng nzueic yaac yietc liuz maiv haih zitc, ei Tin-Hungh mangc se jaaix haic. Mbuo zorng weic haaix dauh? Ninh gorngv taux gorngv zorng nzueic, oix zuqc zorng hnyouv, mv zeiz zorng beih zaangc. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Naaiv Bide donv taux zoux auv nyei Yesu mienh, mbuox ninh mbuo maiv dungx zorng ga'nyiec beih zaangc, oix zuqc zorng gu'nyuoz hnyouv. Zorng, mbuo buatc taux gorngv zorng oc, zuqv nyei jauv, ninh mbuo gorngv naaiv benx nyei yietc nyungc fiem-fingx fai gorngv nyei, mbuo zorng nzueic nyei jauv naaic mv zeiz ga'nyiec mv baac gu'nyuoz. Zoux auv nyei Yesu mienh nyei nzueic naaic yiem hnyouv, yiem ninh mbuo suonc hnyouv, ninh mbuo hnyouv ndaauv. Naaiv nyungc nzueic naaiv oc, jaa gox jaa nzueic. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor nyei. Se gorngv meih zorng hnyouv zoux ndaauv, hnyouv suonc nor, jaa gox meih haih zorng nyei. Jaa gox jaa nzueic yietc liuz mv haih zitc. Bun mienh buatc hnyouv gu'nyuoz nzueic naaic, mv zeiz zorng beih zaangc, mv zeiz gitv mba'biei-binx, zorng jiem zorng nyaanh, zuqv ciouh zuqv dunc nyei lui-houx. Mv deix ga'naaiv naaiv mbuo zorng ga'nyiec naaiv, jaa zorng oc, mbuo guv jaa gox daaih, mbuo buatc taux mbuo hiuv nyei. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaiv ninh gorngv eix leiz naaic, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic Lomaa Janx oc, ninh mbuo zorng beih zaangc weic longc mengh dauh. Ninh mbuo zorng beih zaangc weic bun mienh ceng, bun mienh mangc ninh mbuo. Lomaa nyei Janx naaic ninh mbuo hnangv nor nyei, ninh mbuo zorng, ninh mbuo zoux ninh mbuo biei la'haaix, ninh mbuo zorng zuqv ga'nyiec naaic bun mienh mangc. Da'hnangv ih jaax hnoi maaih camv nyei oc, ninh mbuo zorng daaih bun mienh mangc ninh mbuo. Yiem wuov gitv naaic, mv baac ninh gorngv taux mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, Bide mbuox zoux auv sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo mv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Ninh gorngv taux gorngv mbuo zoux auv nyei mienh, zorqv mbuo maaih mv sienx Tin-Hungh nyei nqox mienh, mbuo zuqc hnangv nor zoux oc, oix zuqc mbuoqc mbuo nyei nqox. Mv baac mbuo zorng-zuqv mbuo yaac mv duqv zuotc baamh gen nyei nyungc zoux. Zorng gu'nyuoz hnyouv, zoux hnyouv suonc hnyouv ndaauv, ei Tin-Hungh mangc naaic jaaix haic. Zorng beih zaangc baamh mienh mangc haih ceng, weic baamh mienh buatc jiem buatc nyaanh buatc lui-houx nzueic ninh mbuo haih ceng nyei orqc. Mv baac ceng ninh jiex mi'aqv. Zoux auv nyei Yesu mienh aqv, meih mbuo oix haaix dauh ceng mbuo? Mbuo zorng-zuqv naaic mbuo oix haaix dauh ceng mbuo orqc? Mbuo oix Tin-Hungh ceng fai mbuo oix mbuo nqox ceng mbuo? Zien nzueic naaiv mbuo muangx longx orqc. Zien nzueic naaiv yiem gu'nyuoz mv zeiz ga'nyiec. Mv baac baamh mienh naaic ninh mbuo mangc ga'nyiec nor gorngv nzueic nor hnangv nor. Weic zuqc gu'nyuoz naaic haih jaa nzueic jienv mingh, jaa gox jaa nzueic, weic zuqc mbuo zorc gu'nyuoz jaa nzueic faaux. Mv baac ga'nyiec naaic jaa gox jaa mv nzueic jienv mingh. Jaa gox naaic jaa njiec mbuo nyei nzueic naaic. Weic naaiv zoux auv nyei Yesu mienh, se gorngv meih mbuo zorng gu'nyuoz hnyouv, meih mbuo mv zuqc bangc zorng ga'nyiec nyei beih zaangc. M'sieqv dorn nyei nzueic naaic oix zuqc yiem hnyouv, mv zeiz yiem poux maaiz daaih nyei ga'naaiv. Maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv, yie maaiz mv deix lui-houx daaih, yie maaiz mv deix jiem mv deix nyaanh daaih nor daaih zorng yie nzueic daaih benx nzueic. Mbuo mv guei baamh gen. Naaiv naaic mbuo yaac mv duqv bieqc hnyouv dorngc orqc. Naaiv naaic mv zeiz gorngv zoux auv nyei Yesu mienh mv goux ganh nyei sin zaangc beih zaangc, mv zeiz orqc. Naaiv yaac mv zeiz gorngv orqc, zoux auv nyei Yesu mienh mv haih zoux mba'biei nzueic, mv haih zorng jiem zorng nyaanh zuqv lui-houx nzueic, mv zeiz hnangv naaic. M'deix naaic mbuo haih zoux duqv nyei. Zoux auv nyei Yesu mienh mbuo horpc zuqc orqc, mbuo mv laaic duqv gorngv, mbuo mv horpc zuqc gorngv, O, yie hnangv nor nor yie mv zorng beih zaangc aqv, mv zeiz orqc. Baamh mienh mbuo mangc beih zaangc nyei, Tin-Hungh mangc hnyouv nyei. Mv baac Bide gorngv nyei eix leiz naaic, zoux auv nyei Yesu mienh haih zorng beih zaangc daaih taaih Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh ninh mangc hnyouv, mbuo zuqc zorng hnyouv suonc hnyouv ndaauv gauh jaaix jiex dongh mbuo haih dorh diuh nyungc haih zorng ga'nyiec. Mv baac ga'nyiec naaic meih zorng jienv mv baac mv dungx benx meih nyei jienv, mv dungx benx meih nyei priority. A'ndorm mbuo jiez sin daaih orqc, mbuo zorng haaix nyungc ndaangc? A'ndorm mbuo jiez sin daaih da'yietv jiex nyungc mbuo daux gaux caux Tin-Hungh. Mbuo liuc leiz nyanc nyei hnaangx bun mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo nqox. Mbuo liuc leiz mbuo nyei biauv, mbuo zoux mv deix mbenc mbuo ganh nyei maengc fai mbuo gorngv, O, yie zuqc mangc gaax yie zuqv haaix nyungc, zorqv mv deix lui yienc bieqc yienc cuotv fai? Fai gorngv mbuo zoux diuh nyungc, mbuo doqc Tin-Hungh waac, zaah Tin-Hungh waac, mbuo muangx Tin-Hungh waac, mbuo daux gaux ndaangc, mbuo zorng mbuo nyei hnyouv, mv deix jauv zorc mbuo hnyouv, mbenc mbuo hnyouv daaih buoqc zaangc. Mbuo zoux mv deix ndaangc fai mbuo gorngv, Yie mv deix lui zorqv daaih mv oix zuqv, mv deix lui buatc zuqv jiex nyei, mangc gaax hnangv nor, guinh mingh guinh daaih zoux gorngv liuz aav dangh zaih mi'aqv orqc. Mbuo hnangv nor nyei fai? Ninh gorngv nyei eix leiz naaiv mbuo buatc taux, ninh gorngv taux da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'hmz yiemc taux da'luoqc gorngv, Zinh ndaangc gan longx Tin-Hungh, ninh dorh nyungc zeiv daaih bun mbuo mangc. Zinh ndaangc gan longx Tin-Hungh sienx kaux wuov deix m'sieqv dorn hnangv naaiv nor zorng nzueic. O, hnangv nor ninh mbuo hnangv nor zorng nzueic. Zinh ndaangc mienh zorng nzueic hnangv nor zorng nzueic nyungc zeiv. Ninh mbuo mbuoqc ganh nyei nqox. Mangc taux da'yietv yiemc Ging-Sou mi'aqv orqc, da'faam zaang da'yietv yiemc, mbuoqc ganh nyei nqox zorng nzueic. Hnangv haaix dauh, longc haaix dauh zoux nyungc zeiv? Longc Saalaa. Hnangv Saalaa muangx Apc^laa^ham nor, heuc Apc^laa^ham zoux ninh nyei ziouv. Se gorngv meih mbuo zoux horpc yaac maiv zuqc gamh nziex haaix nyungc, meih mbuo ziouc zoux ninh nyei sieqv. Bide dorh Saalaa daaih zoux nyungc zeiv taux zinh ndaangc gan longx Tin-Hungh nyei mienh, zorng nzueic nyei mienh. Zinh ndaangc mbuo buatc mienh nzuonx seix nzengc mi'aqv, mv baac funx nzueic haaix nyungc? Saalaa mbuoqc ninh ganh nyei nqox Apc^laa^ham. Yiem Hipv^lu Sou 11 zaang orqc, gorngv taux gorngv Saalaa maaih sienx fim, mv dauh auv maaih sienx fim. Ninh jangx taux ninh nzuonx seix mienh corc jangx taux ninh nyei sienx fim, jangx taux ninh zoux sic weic zuqc haaix nyungc? Ninh zoux nyei sic ninh mbuoqc ninh ganh nyei nqox. Ninh heuc Apc^laa^ham zoux ziouv nor, hnangv naaiv gorngv orqc. Naaiv mv zeiz gorngv heuc mbuo, heuc mbuo nqox zoux ziouv orqc. Maaih deix mbuo heuc mbuo nqox mbuox mv benx muangx gorngv mv fungc aqv. Mv baac ninh gorngv ninh heuc ninh nqox zoux ziouv nor. Ziouv naaic maaih eix leiz gorngv mbuoqc Yesu zoux ziouv nyei auv naaic, mbuoqc ninh ganh nyei nqox nyei mienh. Maaih eix leiz gorngv ninh mbuo heuc hnamv nyei nyei. Ih jaax hnoi nor mbuo mv zeiz gorngv heuc mbuo nyei nqox zoux ziouv, mv baac maaih deix mienh gorngv, O, yie nyei hnamv aac, yie nyei yietc norm baeqc horqc biangh aac, fai gorngv yie nyei mueiz-dorngh fai orqc, mbuo heuc daaih benx gaam nyei waac, hnangv Solomon gorngv nor orqc. Mbuo mv zeiz gorngv daaih nor heuc taux ninh mbuo, mbuo naaic daanh taux ninh mbuo. Yie nor gorngv nyei auv heuc Yauh Sing nor orqc. O, ninh zunc haaix nyungc duqv nzengc loh, heuc norm mbuox liuz nor. Ninh zunc hnangv nyei, yie jienh nzengc heuc zorqv la'fapv guangc yie jiez sin nzengc aqv. Mv baac ndaamv-jauv ndaamv-jung gorngv, mbuo m'zing maengh mv buatc la'fapv buangv nzengc. Ninh mv gorngv jiex hnangv nor lorqc, mv baac nyungc zeiv nyei maah. Mbuo zoux auv mienh gorngv, aav, naaic meih m'zing maengh fai jiex mingh jiex daaih la'fapv buangv nzengc, la'fapv tongv mv zorqv. Hnangv nor gorngv nor yie buatc, mv baac yie sienx gorngv mbuo auv mbuo nqox buatc mv baac ninh mv zorqv, mv baac mbuo gorngv, Ei, Yauh Sing aac, aav dangh meih kungx nor meih zorqv daaih deix la'fapv guangc oc nor. Yie zungv kungx kungx baac yie guangc jienv nyungc-nyungc jiez sin daaih hengx guangc wuov zanc naaiv oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo hnangv nor heuc hnangv. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, ninh heuc Apc^laa^ham zoux ziouv. Maaih eix leiz gorngv ninh mbuoqc ninh nqox, ninh taaih ninh nqox, ninh hnamv ninh nqox, gorngv waac daaih gaam gorngv ninh nqox, mienh haiz taux ninh heuc ninh nqox naaic, mienh hiuv duqv ninh hnamv ninh taaih nyei. Hnangv nyungc zeiv hnangv nor mbuo zoux sieqv dorn mienh, yiem ndau dorng zuangx nyei dorngx oc, mbuo heuc mbuo nqox naaic, ga'hlen nyei mienh haiz taux nor, ninh mbuo gorngv, Ov, naaic ninh taaih ninh nqox nyei mienh. Zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh mv zuqc gamh nziex. Ninh gorngv mbuox taux zoux auv nyei mienh, se gorngv mbuo taaih mbuo nqox, mbuo mbuoqc mbuo nqox, mbuo mv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Taaih nqox nyei sieqv dorn naaic mv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Weic zuqc ninh mv zuqc gamh nziex haaix nyungc oc. Ninh mv daan gorngv ninh mv zuqc gamh nziex haaix nyungc aqv, ninh mbuo zoux Saalaa nyei sieqv. Ninh gorngv oc, haaix nyungc sieqv oc? Maaih eix leiz gorngv ninh mbuo zuotc ninh nyei nyungc nyei mienh. Maa hnangv nor zoux, ninh mbuo sieqv hnangv nor zoux. Saalaa naaic oc, mbuo bangc taux zoux mbuo ong-taaix-ngaeqv oc, Apc^laa^ham caux Saalaa naaic, hnangv nor mbuo zuotc jienv ninh nyei nyungc zoux naaic, mbuo benx ninh nyei sieqv. Mbuo sieqv dorn mbuo zuotc Saalaa nyei nyungc zoux naaic, mbuo zoux ninh nyei sieqv. Zuotc ninh nyei nyungc zoux. Mbuoqc ganh nyei nqox oc, mbuoqc ganh nyei nqox. Saalaa zoux nyungc zeiv heuc ninh nqox zoux ziouv. Ninh zieqv duqv Apc^laa^ham zoux ninh nyei biauv-ziouv nyei eix leiz naaic hnangv nor aac. Yiem Tin Deic Douh Sou 18 zaang 12 yiemc, mbuo mienh waac gorngv biauv-ziouv nor, maaih deix mienh oc, ninh mbuo zeiz nyei, mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux. Saalaa ninh sienx Tin-Hungh. Ninh sienx Tin-Hungh liepc goux ninh nyei nqox bun ninh. Ninh zoux horpc yaac gamh nziex, yaac maaih mbuoqc ninh ganh nyei nqox, zoux horpc ninh nqox, gamh nziex ninh nqox oc. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei. Gamh nziex naaiv mv zeiz maiv doic, mv baac gamh nziex taaih ninh nqox. Mbuo maaih nyungc auv naaic mbuo buatc taux nor hungh heic nyei. Mv daan gorngv m'jangc dorn bun mbuo hnamv, m'sieqv dorn bun mbuo nqox mbuoqc. Naaiv gorngv nyei waac naaic bun mbuo hnangv nor. Weic naaiv oc, ninh longc juqv yiemc Ging-Sou kuinx orn taux m'sieqv dorn, mv baac longc yietc yiemc Ging-Sou gorngv taux m'jangc dorn. Mv baac mv yiemc Ging-Sou naaiv jienv haic bun taux mbuo m'jangc dorn mienh. Ninh gorngv, meih mbuo zoux nqox nyei mienh, Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'7 ninh gorngv, meih mbuo zoux nqox nyei mienh yaac oix zuqc fih hnangv. Fih hnangv haaix nyungc? Yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv, weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn, yaac oix zuqc taaih auv, weic zuqc ninh mbuo caux meih mbuo fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh ceix bun nyei en, se duqv nzipc yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic maiv bun haaix nyungc laanh meih mbuo daux gaux nyei waac. Juqv yiemc Ging-Sou njaaux taux zoux auv sienx Yesu nyei mienh. Longc yietc yiemc Ging-Sou gorngv taux zoux nqox nyei sienx Yesu mienh. Weic zuqc yiem wuov gitv lungh ndiev ziangh hoc naaic, maaih sienx Yesu nyei mienh, zoux auv nyei mienh, ninh mbuo nqox mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo nqox zeix ziex nyungc, hoic ninh mbuo ziex nyungc. Ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh waac gauh camv orn ninh mbuo hnyouv. Yaac qiemx zuqc Ziouv nyei waac lengc jeiv nyei orn taux ninh mbuo nyei maengc. Liuz Ging-Sou nyei waac camv njaaux taux ninh mbuo. Bide gorngv zoux nqox nyei mienh yaac zuqc fih hnangv. Mv daan hnangv auv nor, zoux auv mienh oix zuqc fih hnangv. Zoux nqox nyei mienh yaac fih hnangv. Fih hnangv haaix nyungc? Fih hnangv nyei zuotc Yesu nyei nyungc. Zoux nqox nyei Yesu mienh oc, se gorngv mbuo maaih mv sienx Yesu nyei auv, zorngv zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu, mbuo dorng jienv jaa liuz, ih zanc mbuo sienx Yesu daaih, mbuo auv mv gaengh sienx. Mbuo maaih mv gaengh sienx Yesu mienh nyei auv nor, mbuo zuqc hnangv naaiv zoux. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh aqv, zorngv mbuo maaih mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh nyei auv, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux, bun ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh gauh nqaengc, bun ninh mbuo gauh oix maaih hnyouv oix sienx Tin-Hungh. Hnangv ninh gorngv mbuox sieqv dorn, mv zuqc gorngv yietc joux ninh mbuo zungv oix sienx aqv. Hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv. Haih korv-lienh ganh nyei auv nyei mienh oix zuqc bieqc hnyouv auv cingx daaih haih korv-lienh. Oix zuqc hiuv duqv auv nyei lingh wuonh qiemx nyei, sin zaangc qiemx nyei, hnyouv qiemx nyei. Pou-tong nyei m'sieqv dorn aeqv, ninh mbuo sin zaangc gauh mau m'jangc dorn. Mv baac mv zeiz gorngv laanh laanh m'sieqv dorn gauh mau, maaih deix m'jangc dorn gauh mau m'sieqv dorn aeqv maaih lorqc. Mv baac pou-tong nyei nor, m'sieqv dorn ninh mbuo gauh mau deix. Mv baac mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo hiuv duqv korv-lienh mbuo nyei auv naaic, mbuo zuqc hiuv duqv auv nyei lingh wuonh qiemx nyei, sin zaangc qiemx nyei, hnyouv qiemx nyei. Maaih mienh camv mienh mbuo dorng jaa daaih mv hiuv duqv naaic oc. Se gorngv mbuo oix taaih mbuo nyei auv, Taaih mbuo nyei auv naaic se nyiemc ganh zoux faix yaac benx siev ganh nyei maengc nyei mienh cingx daaih haih taaih auv. Weic i hmuangv naaic haih duqv Tin-Hungh ceix nyei en. Se gorngv auv sienx Tin-Hungh nor orqc, mbuo duqv njoux en. Se gorngv meih auv sienx Tin-Hungh naaic, meih duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en i hmuangv. Mv baac se gorngv auv mv gaengh sienx Tin-Hungh, meih duqv Tin-Hungh nyei en caux ninh dorng jaa. Se gorngv nqox mv haih korv-lienh ganh nyei auv, yaac mv taaih ganh nyei auv, ninh mbuo daux gaux nyei waac maaih laanh jienv orqc. Fai gorngv ei mbuo mienh waac gorngv nor, Tin-Hungh mv muangx mbuo daux gaux waac. Hnangv naaic gengh jienv gorx mbuo i hmuangv nor, mbuo zuqc gengh jienv nyei. Mbuo zoux nqox nyei mienh mv deix i nyungc naaiv orqc, mv baac gauh camv jiex. Yie oix zorqv daaih porv mengh mv deix bun mbuo mangc zoux nqox nyei mienh. Zoux nqox nyei Yesu mienh maaih biei nyungc gong, maaih biei nyungc responsibilities yiem ninh mbuo nyei jiu tong fai gorngv ninh mbuo relationship caux ninh mbuo nyei auv. Mouz laanh sienx Yesu mienh orqc, mbuo maaih biei nyungc responsibility, biei nyungc gong yiem ninh mbuo nyei jiu tong fai yiem ninh mbuo relationship caux ninh mbuo auv naaic, ninh mbuo hnangv naaiv caux ninh mbuo auv. Da'yietv nyungc orqc, yiem sin zaangc nyei jauv. Janx nyei waac heuc physical orqc. Janx nyei waac gorngv, Janx-Meigaa waac ninh gorngv, as you live with your wife. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, dongh meih caux meih auv yiem nyei. Mbuo mienh waac mv hnangv nor gorngv orqc, mv baac mbuo mienh waac faan ganh nyungc, mv baac Ging-Sou nyei waac ninh hnangv gorngv, dongh meih caux meih auv yiem nyei ziangh hoc, meih oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc korv-lienh meih auv. Caux ninh mbuo yiem, oix zuqc korv-lienh ninh mbuo. Meih caux ninh mbuo yiem nyei ziangh hoc, meih oix zuqc korv-lienh ninh mbuo. Dorng jaa se caux doic yiem orqc. Hnangv E^fe^so Sou 5 zaang 31 yiemc. Zoux nqox nyei mienh oix zuqc longc ziangh hoc caux auv, longc ziangh hoc ndongc haaix camv caux mbuo auv, caux ninh mbuo jiu tong. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic, zoux nqox mienh zuqc longc ziangh hoc caux ninh mbuo auv, caux ninh mbuo yiem orqc. Mbuo weic naaiv mbuo buatc maaih sic yiem ganh norm guoqv, mbuo buatc orqc, ninh mbuo nqox mingh ganh norm guoqv zoux gong, ninh mbuo auv mingh ganh norm guoqv zoux gong, zoux douc ninh mbuo maaih sic mi'aqv. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz mbuo zei jienv daux gaux heuc mbuo mv dungx leih mbuo nyei auv. Caux ninh mbuo yiem naaic hnangv nor maaih eix leiz hnangv nor. Naaiv yaac fih hnangv orqc, caux mbuo nyei auv jiu tong naaiv, naaic gaax mbuo ganh orqc. Yiem mbuo maengc dongh mbuo dorng jaa deix, mv dorng jaa deix, mv gaengh maaih jaa deix nor, mbuo hnamv jienv mbuo dorng jaa mbuo hnangv nor, mbuo caux mbuo nyei auv caux mbuo nqox naaic, mbuo jiu tong orqc, ndongc haaix camv. Janx Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo gorngv pou-tong nyei nqox naaic, yietc hnoi naaic caux ninh mbuo gorngv waac, caux ninh mbuo auv gorngv waac gauh zoqc deix 30 buon. Naaiv yie mv zeiz gorngv meih bueix njormh gorngv i jiex joux waac, nyanc hnaangx gorngv i jiex joux waac, jiez sin mingh zoux gong gorngv i jiex joux waac, mv baac gengh longc ziangh hoc caux mbuo nyei auv jiu tong, hiuv duqv ninh mbuo nyei lingh wuonh qiemx nyei, hiuv duqv ninh mbuo sin qiemx nyei, hiuv duqv ninh mbuo ciouv hnyouv qiemx nyei. Mv deix naaiv mbuo oix korv-lienh ninh mbuo naaic, mbuo zuqc hiuv duqv naaiv nyei. Mv zeiz naaic mbuo mv haih korv-lienh. Mbuo haih korv-lienh mbuo auv cuotv mbuo zungv mv hiuv duqv mbuo nyei auv. Da'nyeic nyungc orqc, mv deix biei nyungc gong fai responsibility yiem mbuo jiu tong relationship caux mbuo nyei auv naaic, da'nyeic nyungc naaic cong-mengh nyei jauv, intellectual. Mbuoqc horngh nyei i hmuangv dorng jaa orqc, juangc biauv mv baac ninh mv hiuv duqv doic ndongc haaix longx. Naaiv yie gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih deix gorngv, O, yie mbuo hiuv duqv doic longx gauh lorqc. Mv baac zien-zien mbuo naaic taux ninh mbuo, ninh mv hiuv doic ndongc haaix longx. Pou-tong nyei jauv naaic ninh mv haih hiuv duqv. Pou-tong nyei jauv naaic zorqv mbuo mv hiuv duqv nor, hoic maengc. Jaa naaic mbuo mv hiuv duqv doic nor, gauh fatv hoic mbuo nyei jaa. Jaa yaac fih hnangv nyei orqc. Zorqv mbuo mv hiuv duqv doic naaic, mbuo haih jaa haaix nyungc mbuo nyei jaa? Mbuo mv hiuv duqv doic naaic, mbuo mv haih jaa. Mv hiuv duqv doic, mv hiuv duqv doic nyei maengc, jaa mv haih jaa haaix nyungc. Zoux nqox nyei mienh orqc, mbuo zuqc hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv. Hiuv duqv korv-lienh nyei mienh oix zuqc hiuv duqv auv nyei oix fim aah. Oix zuqc hiuv duqv auv nyei oix fim, auv nyei qiemx, auv nyei gamh nziex, auv nyei a'hneiv, auv nyei hnamv. Maaih camv gorn ninh mbuo mv longc ziangh hoc, ninh mbuo mv cau fiem taux dongh mv deix longc mv deix, janx nyei waac gorngv longc cong-mengh nyei jauv caux ninh mbuo auv hnangv nor. Ninh mbuo auv nyei oix fim ninh mbuo zungv mv hiuv duqv. Ninh mbuo auv gamh nziex zungv ninh mbuo mv hiuv duqv. Naaiv nyungc zeiv buatc mbuo nyei auv nyiemv orqc, ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv gorx, zoux gong fai ni zuqc mienh hoic, zuqc ziex nyungc hoic. Mbuo horpc zuqc daux gaux, meih zoux haaix nyungc, meih buangh zuqc haaix nyungc, mbuo naaic nongx, aav, da'naaic guaih haaix nor nyiemv aqv. Zuqc aengx daanh ninh mbuo, mv hiuv duqv ninh mbuo oix fiem. Mbuo zuqc muangx auv nyei qiex, yaac zieqv duqv auv nyei qiemx. Naaiv jienv nyei mbuo Iu-Mienh orqc. Mbuo Iu-Mienh aah, mbuo mv hiuv duqv muangx auv gorngv nyei qiex, mbuo yaac mv hiuv duqv mbuo auv qiemx nyei. Nyei auv qiex naaiv yie dorng jaa duqv 20 hnyangx nor, yie zieqv duqv deix nyei, mv baac maaih deix zieqv nangc duqv. Orqc, weic zuqc mbuo sieqv dorn naaic mbuo gorngv nyei waac ganh nyungc deix nyei. Hnangv gorngv, O, yie oix mingh naaiv, gunv mingh maah! Nor mbuo muangx ninh qiex mangc gaax, gunv mingh maah naaic heuc mbuo mingh fai hnangv nyungc zeiv mbuo zoux nqox mienh, Ih hnoi yie caux doic mingh buonv orv aqv. Meih auv hiuv duqv gorngv meih auv oix caux meih mingh zoux ganh nyungc. Meih gorngv, Oix mingh gunv mingh aqv. Meih haiz ninh qiex hnangv nor, meih hiuv duqv gorngv naaic ninh heuc meih mv oix meih mingh aqv. Mv baac ninh gorngv heuc meih oix mingh gunv mingh aqv. Meih gengh gunv mingh aqv, nzuonx daaih maaih sic yiem jaa mi'aqv orqc. Ziangh hnoi mingh nzuonx daaih nor, o, nzuonx daaih hnaangx mv zouv caux hnyungv, yie ziangh hnoi mingh. Mv baac meih haiz ninh qiex gorngv ninh qiex ganh nyungc nyei, meih zieqv duqv gorngv, O, hnangv nor naaic daaih nyei auv oix caux yie zoux nyungc nyei. Hnangv nor nor nyei doic naaic jienv nyei, mv baac nyei doic mv ndongc nyei auv jienv, yie ginv caux nyei auv. Orqc, naaiv bun cing nyei auv gorngv, nyei auv gorngv naaic ninh gauh jienv bun yie, nyei auv gauh jaaix nyei doic. Sorng mbuo ginv mbuo doic mingh orqc, ninh nor mbuo auv gorngv, Yie naaic gauh zanc ninh nyei doic. Yie se gorngv mbuo sienx Yesu mienh orqc, lengc jeiv naaic mbuo zuqc hiuv duqv mbuo zieqv duqv mbuo nyei auv nyei qiex, yaac zieqv duqv mbuo auv nyei qiemx zuqc nyei. Maaih mienh zoux auv lengc jeiv mbuo Iu-Mienh orqc, mbuo auv mbuo qiemx zuqc nyei mv baac mbuo mv gorngv cuotv. Mbuo gorngv, O, nyei nqox naaic ninh haih doqc nyei nqorngv-famv nyei orqc, se naaiv intellectual cong-mengh. Yie mv zuqc gorngv cuotv lorqc, ninh mangc nyei hmien ninh yaac hiuv duqv yie qiemx zuqc nyei nzengc. Zoux m'jangc dorn mienh mv haih hnangv nor. Mbuo mv gorngv cuotv yie mv hiuv duqv orqc, nzunc baav yie mbuo mangc mbuo hmien mv hiuv duqv. Ninh nor mbuo zuqc gorngv cuotv nyei. Yiem biauv oix zuqc maaih hnamv yaac maaih bungx hnyouv. I hmuangv naaic hnangv nor. Mv gunv gorngv i hmuangv naaic nzunc baav naaic mbuo mv buatc caux, mbuo maaih disagreement. Mbuo mv buatc caux, deix baav yie gorngv nyei nyei auv mv buatc caux, fai nyei auv gorngv yie mv buatc caux nyei, yie mbuo mv buatc agree, se gorngv naaic i hmuangv haih buatc nzengc nyungc-nyungc fih hnangv nzengc mv zeiz orqc. Mv baac yiem mbuo biauv zong naaic mbuo zuqc haih gorngv duqv mengh nyei. Mv gunv gorngv mbuo mv buatc caux, mv baac mbuo horpc zuqc maaih horpc fim dongh eix. Yiem biauv mbuo zuqc gorngv zien weic hnamv nyei. Hnangv E^fe^so Sou 4 zaang 15 yiemc. Maaih leiz gorngv, mbuo nyei auv zuqc haih bungx laangc nyei gorngv mbuox meih nyei. Mv dungx gorngv nzauh jienv gorngv mbuox meih liuz meih mv horpc hnyouv. Meih yaac zuqc bungx hnyouv nyei gorngv mbuox meih auv nyei. Mv dungx gorngv nzauh jienv gorngv liuz ninh mbuoqc mv duqv. Se gorngv meih hnangv nor nor, yietc dauh simv deix dauh nor, deix baav fai-fiuv sic benx domh sic, deix baav mv dien im hnangv benx domh im nyei sic. Yiem biauv naaic mbuo zuqc ceix daaih haih hnangv nor orqc, bun mbuo nyei jaa naaic hnangv nor. Da'faam nyungc gorngv taux zoux nqox nyei Yesu mienh, mv deix biei nyungc gong fai responsibility yiem mbuo nyei jiu tong, yiem mbuo nyei relationship caux mbuo nyei auv, da'faam nyungc naaic benx mbuo mienh nyei waac gorngv hnyouv nyei jauv benx emotional. Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor zoux, ninh gorngv mbuo zoux nqox nyei mienh oix zuqc taaih ganh nyei auv. Taaih naaic benx hnyouv nyei jauv orqc, zoux sic bun auv benx jaaix jiex, maaih jaax-zinh jiex, nzueic jiex, longx jiex, longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Zorqv mbuo hiuv duqv naaiv, mbuo doqc Solomon nyei nzung duqv mi'aqv. Ninh gorngv taux yietc norm baeqc horqc biangh yiem wuov lomc buangv nzengc, meih dongh yietc norm dongh yie buatc wuov norm. Yietc zungh biouv-ndiangx yiem wuov lomc buangv nzengc, mv baac yie dorh yie ganh mingh wuov diuh ndiangx-fomv ga'ndiev hitv kuonx, nyanc zungh biouv nyei gaam. Mbuo zuqc zieqv duqv orqc, jangc dorn nyei mienh oix zuqc zieqv duqv mbuo zuqc zoux sic. Mv daaih gorngv zoux sic hnangv, zieqv duqv mbuo nyei auv naaic benx jaaix jiex, jaaix jiex bun mbuo. Mv zeiz mbuo maaih nyei ga'naaiv. Maaih deix mienh nor, muoqv kung deix wuom yiem ninh mbuo cie hemx ninh mbuo auv orqc, weic zuqc norm cie gauh jaaix ninh mbuo auv. Yie gorngv mbuox mbuo nyei sieqv ni orqc, mbuo hiuv duqv nyei orqc. Yie gorngv mbuox ninh, meih zoux, meih lunx nyei ziangh hoc meih zuqc faix fim zoux haaix nyungc baac nyei sieqv daaih goiv fengx naaiv fengx wuov, nzaaux liuz yietv dorh mingh an naaiv, muoqv nzunc qiemx daaih kung wuov mingh. Ninh gorngv mbuox yie, Daaih, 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 mv benx haaix nyungc, yie gauh jaaix jiex norm nzormc nor. Liuz zanc mv zuqc hemx mi'aqv, mv zuqc gorngv mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc? Zeiz nyei, norm nzormc naaic gauh jaaix jiex nyei sieqv. Ninh muoqv duqv yie baac gorngv mbuox ninh, mv baac meih zuqc fioux longx oc, meih zuqc sorqv longx deix oc nor. Ninh gorngv ninh fioux longx nyei nor, nqa'haav ninh mv da'heh yangh jienv mingh caaiv zuqc mv dien baqv zuqc ninh zaux orqc. Yie gorngv meih hiuv duqv, yie gorngv mbuox meih zuqc zoux longx nyei sic, mv dungx bun naaic norm bunh norm nzormc naaic ndortv zuqc ga'ndiev ndau. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo zoux sic bun mbuo nyei auv benx jaaix jiex, maaih jaax-zinh jiex, nzueic jiex, longx jiex nyei, dongh mbuo haih maaih nyei. Faix-fiuv nyei dorngx nyei sic mbuo mv zorc benx domh im yiem hnyouv. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Mbuo mv dungx la'kuqv, mbuo zuqc zieqv jienv orqc, mv dungx bungx ndortv mbuo nyei auv nyei jaax-zinh. Naaiv hnoi jangx duqv zinh ndaangc mbuo mv gaengh dorng jaa nor, mbuo zoux nyungc-nyungc nzengc, mbuo haih duqv dauh auv longc. Yietv duqv dauh auv longc daaih haaix jangx mbuo yienc mi'aqv nor orqc. Nor biangh mv bun loh, hnamv mv gorngv loh, yaac mv lorz haaix nyungc loh. Zinh ndaangc nor mbuo hnangv Meiv Guoqv nor koi gaengh bun auv bieqc ih zanc aqv, auv ganh nqoi nor, wuov gorngv hnangv nor. Faix-fiuv nyei dorngx, faix-fiuv nyei sic mbuo mv zorc nor, yiem jaa naaic, diuh hnoi benx im nyei hnyouv mi'aqv, mbuo mv sienx. Mbuo mangc taux gorngv haaix nyungc oc, oix zuqc zorc, oix zuqc baeng cuotv im nyei nzungh yiem mbuo nyei hnyouv yiem jaa naaic. Yaac oix zuqc maaih hnyouv laanh guangc zuiz bun laanh. Taaih auv naaic mv zeiz sueih auv oc, mbuo jangx jienv naaiv. Maaih deix mienh ninh mbuo sueih ninh mbuo auv oc, naaic mv zeiz taaih auv. Buatc auv zoux dorngc ninh mbuo mv klo, naaic mv zeiz taaih auv nyei mienh. Mbuo mv zeiz sueih auv oc, mv baac bun auv gorngv nyei waac maaih hieh soux. Mv gunv gorngv maaih ziangh hoc ninh mbuo gorngv nyei mbuo mv buatc caux, mv baac mbuo taaih ninh mbuo naaic, mbuo taaih ninh mbuo nyei yiem buonv-deic maengc, yiem dorng zuangx nyei maengc, bun ninh mbuo gorngv nyei waac naaic maaih hieh soux. Zoux nqox nyei Yesu mienh mbuo taaih auv, taaih ninh mbuo gorngv nyei, taaih ninh mbuo hnamv nyei, taaih ninh mbuo guaax hnyouv nyei, taaih ninh mbuo oix nyei. Mv zeiz gorngv nqox oix zuqc buatc caux nzengc nyungc-nyungc, mv baac zoqc zoqc bun qangx ninh mbuo auv gorngv dongh ninh mbuo nyei hieh soux, bun ninh mbuo maaih jaax-zinh nyei ninh mbuo gorngv nyei waac. Mbuo hiuv duqv maaih mienh camv nyei zoux nqox mienh ninh mbuo mv muangx ninh mbuo auv oc. Ninh mbuo auv, mienh gorngv aac, nyei auv zuqc baav ninh gorngv nyei, mienh gorngv waac meih ziangh norm ziangh hoc meih haih muangx duqv ninh mbuo nyei. Yie gorngv dangh meih mv muangx mi'aqv. Yie mv hiuv duqv mbuo deix baav mbuo mv hnangv yie nor. Mbuo auv gorngv waac mbuo zueiz jienv ndau mangc jienv mbuo auv, bun ninh mbuo gorngv nzengc, mbuo bieqc hnyouv nzengc ninh mbuo. Fai maaih deix mbuo auv gorngv waac mbuo zungv oix muangx mingh mi'aqv orqc. Sorng mbuo taaih mbuo auv nyei mienh orqc, mbuo muangx ninh mbuo gorngv, zoqc zoqc mbuo muangx ninh mbuo gorngv nyei. Zoux nqox nyei Yesu mienh taaih auv, bun auv tengx ninh mbuo gauh benx doix-dangc nyei maengc. Naaiv hnangv nor mbuo nyei auv naaic, zorqv mbuo haih mangc duqv buatc nor, mbuo zoux nqox Yesu mienh hnangv nor, dauh baav mienh naaic ninh mbuo qiex beqv nyei mienh, ninh mbuo longc zuqc auv suonc nyei mienh orqc, liuz benx doix-dangc mi'aqv. Ninh mbuo auv njaaux ninh mbuo suonc deix. Ninh mbuo gorngv waac hlo nyei mienh longc auv gorngv waac faix mienh gauh doix-dangc deix. Ninh mbuo zoux sic donc nyei mienh longc auv zoux sic siepv nyei mienh bun ninh mbuo doix-dangc deix mi'aqv. Hnangv nor benx ninh mbuo hnangv nor benx balance ninh mbuo mi'aqv. Naaiv gengh longx gorx da'feix nyungc. Lingh wuonh nyei jauv ninh gorngv zoux haaix nyungc mbuo sienx Yesu mienh, zoux haaix nyungc zoux nqox Yesu mienh, mbuo nyei gong, mbuo nyei responsibility yiem mbuo nyei jiu tong, yiem mbuo nyei relationship caux mbuo nyei auv naaic, da'feix nyungc naaic lingh wuonh nyei jauv. Zoux haaix nyungc lingh wuonh nyei jauv naaic jienv lorqc, weic maiv bun haaix nyungc haih laanh mbuo daux gaux nyei waac. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo, Bide ninh sienx gorngv i hmuangv daux gaux nyei. Naaiv eix leiz naaic, Janx nyei waac naaic, weic mv bun mbuo oix zuqc i hmuangv oix zuqc hnangv nor zoux orqc. Meih oix zuqc taaih meih nyei auv, oix zuqc hnamv meih nyei auv, meih oix zuqc mbuoqc meih nqox, weic mv bun mbuo daux gaux nyei waac laanh. Maaih leiz gorngv mbuo i hmuangv zoqc zoqc naaic juangc jienv daux gaux. Ninh gorngv nyei eix leiz hnangv nor, mbuo juangc jienv daux gaux nyei. Camv nyei jaa naaic ninh mbuo piatv fai gorngv ninh mbuo mv juangc daux gaux, ninh mbuo maaih sic. Nyungc zeiv oc, se gorngv mbuo maaih sic daaih, i hmuangv maaih sic nor, mbuo fungc haih juangc jienv daux gaux oc. Mbuo fungc oix muangx mienh daux gaux, mbuo oix caux ninh yiem fatv nyei nanv jienv buoz caux ninh daux gaux, gueic jienv daux gaux, mbuo fungc oix caux. Mv baac se gorngv mbuo haih hnangv nor zoux maaih eix leiz gorngv mbuo naaic caux ninh horpc nyei. Liuz nor wuov zanc mbuo daux gaux Tin-Hungh yaac muangx nyei. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, camv nyei jaa naaic ninh mbuo piatv weic zuqc ninh mbuo mv juangc jienv daux gaux. Haih juangc jienv daux gaux naaic biux mengh taux ninh mbuo maaih horpc fim dongh eix. Naaiv hnangv nor oc. Mv horpc doic naaic mv haih juangc jienv daux gaux. I hmuangv daux gaux naaic benx mbiuv taux biauv zong nyei wangc siangx oc. Mbuo oix mbuo nyei jaa wangc siangx naaic, jaa dongh mv joux waac, jaa juangc jienv daux gaux. Jaa dongh naaiv oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Zorqv mbuo mv daux gaux nyei sic, mbuo yietc hnoi mingh mbuo nyei sic, yietc hnoi buatc dangh doic hnangv. Lauh deix lauh deix, leih go deix leih go deix. Tin-Hungh zungv mv muangx ninh mbuo daux gaux waac, weic zuqc hnangv nor zuiz dangv jienv. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc nyei haaix nyungc? Dorng jaa se aengv taux Tin-Hungh nyei mengh. Dorng jaa naaic aengv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Dorng jaa naaic benx fangx buatc taux Tin-Hungh zuoqc nyei mienh hnangv haaix nor yienc, hnangv haaix nor hnamv, hnangv haaix nor mbuoqc, hnangv haaix nor taaih. Se gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh mbuo zungv hnangv nor zoux nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gauh oix zuqc zoux. Mangc mv buatc Tin-Hungh oc, mbuo nyei auv mbuo nyei nqox naaic deix baav ninh mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo buatc mbuo zoux nyei sic, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, se gorngv ninh mbuo mv gaengh sienx, ninh mbuo gauh buatc Tin-Hungh nqaengc yiem mbuo nyei maengc. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo dorng jaa se Tin-Hungh nyei naamh nyouz, juangc jienv yangh mingh tin-dorngh nyei jauv. Tov Tin-Hungh bun mbuo dorng jaa nyei mienh gengh haih jaa ziex nyungc longx nyei yiem mbuo nyei maengc, jaa ziex nyungc faaux yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz jaa zoqc njiec, mv zeiz dorng zoqc. Mbuo mv maaih haaix dauh dorng zoqc mbuo dorng jaa. Weic naaic zuqc tov Tin-Hungh tipv mbuo jaa faaux. Yesu mienh nyei biauv zong Mbuo oix zuqc laanh fu-sux laanh. Zoux nqox zoux auv nyei mienh caux fu'jueiv nyei mienh, laanh jaa bun laanh maaih maengc gauh haih ziangh weic Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangh. Zoux auv nyei mienh orn yaac mbuoqc ninh mbuo ganh nyei nqox. Zoux nqox nyei mienh hnamv yaac taaih ninh mbuo nyei auv. Zoux fu'jueiv nyei mienh ninh mbuo tongx nimc ninh mbuo diex maac, juangc jienv duqv Tin-Hungh nyei fuqv liouc njiec bun ninh mbuo nyei maengc, weic bun, mv daan gorngv bun ninh mbuo nyei sin, ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo lingh wuonh wangc siangx yiem ninh mbuo hmuangv doic. Zoux nqox nyei mienh oc, meih mbuo se zoux biauv zong nyei thermostat. Yie gorngv naaiv nqa'haav laai norm waac-fangx bun mbuo muangx nor mbuo haih la'kuqv. Mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo zoux biauv-ziouv, mbuo zoux biauv-zong nyei, biauv zong nyei mienh nyei thermostat. Thermostat naaic gunv nziaaux qiex, jorm fai namx. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo mangc nqa'haav nqaang norm ga'naaiv wuov, naaic heuc thermostat oc, norm ga'naaiv naaic. Mbuo nyei biauv mbuo bungx oc, yuoqv jorm fai namx fai naaic, dongh naaic heuc thermostat. Mbuo zoux nqox nyei mienh naaic benx norm fangx oc, mbuo zoux biauv zong nyei thermostat, gunv nziaaux qiex, jorm fai namx yiem biauv. Nqox oix zuqc goux sin, goux hnyouv, goux lingh wuonh, hnangv thermostat goux lungh qiex yiem biauv. Weic zuqc zorqv norm thermostat goux duqv horpc ninh mv waaic nor, mbuo bungx jienv nor, mbuo biauv naaic kuh yiem nyei, mbuo yaac oix nzuonx norm biauv yiem nyei. Mbuo zoux auv nyei mienh naaic, mbuo zoux thermometer. Thermometer naaic Janx-Taiv waac heuc วัด fai nziang qiex. Yiem biauv naaic maaih norm dorngx nziang qiex, mbuo nyei qiex cuotv ndaaih haaix juangv ndaaih haaix yuoqv naaic ninh hiuv duqv nyei, ninh nziang oc. Mbuo nyei auv naaic, mbuo zoux auv naaic bun nziaaux qiex, haaix zanc jorm haaix zanc namx. Zoux auv nyei mienh naaic mbuo zoux caux nqox naaic mbuo zuqc juangc jienv zoux gong, bun cing gorngv mbuo biauv zong haih wangc siangx haih kuh yiem, bun mbuo fu'jueiv haih kuh yiem, bun hmuangv doic haih wangc siangx, benx kuh yiem nyei biauv zong mienh. Mbuo nyei mungv naaic yuoqv gorx oc, mbuo mv maaih nziaaux namx, mbuo mv haih diev duqv. Mbuo nyei mungv naaic juangv coc juangv gorx, mbuo mv maaih nziaaux jorm, mbuo mv haih diev duqv. Mbuo nyei norm thermostat waaic mingh nor oc, mbuo nyei ziangh norm biauv kouv gorx mv oix yiem. Mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo mv zoux mbuo nyei gong oc, hoic taux mbuo ziangh biauv mienh nzengc. Mbuo ziangh biauv mienh mv kuh yiem nzengc. Weic naaiv zoux nqox nyei gong nyei mienh gengh jienv haic bun taux mbuo. Weic naaiv oc, mbuo yiem mbuo nyei maengc mbuo dorng jaa naaic oc, dorng jaa nyei mienh, mbuo zuqc naaic taux mbuo ganh, naaic taux mbuo nyei jaa. Mv deix waac naaiv oc bun mbuo kauv taux mbuo ganh oc, naaic taux mbuo nyei jaa, dongh mbuo dorng jaa nyei mienh. Mv dorng jaa mienh mbuo oix maaih nyungc jaa, mv baac dorng jaa mienh, mbuo dorng jaa liuz gengh jaa nyei fai? Mbuo gorngv mbuo dorng jaa nor, dorng jaa liuz gengh jaa ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Fai gorngv mbuo dorng liuz zoqc njiec, mbuo se gorngv heuc dorng zoqc, mv zeiz dorng jaa mi'aqv. Mbuo hnangv haaix nor jaa fai tipv mbuo nyei auv caux mbuo nqox nyei maengc? Mbuo dorng jaa nyei mienh, mbuo hnamv taux naaiv fai? Yie caux ninh dorng liuz jaa, yie haaix nor tipv ninh oc? Zinh ndaangc dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh mienh, ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo gorngv auv daaih tengx yie mbuo zoux nouh, gorngv auv daaih zoux gong, zoux mbuangz zuqc zoux taux zuangx aqv. Zoux laangh zuqc zoux taux dangx jaangh nor, mingh taux naaiv zoux nouh nor, mv zeiz. Ih jaax hnoi mbuo sienx Yesu mienh aqv, mbuo naaic gaax, mbuo dorng jaa naaiv, mbuo jaa tipv mbuo nyei auv caux nqox haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc? Weic ninh dorng jienv caux yie dorng liuz jaa, yie jaa haaix nyungc yiem ninh nyei maengc? Mbuo zoux auv mienh mbuo naaic jienv, yie jaa haaix nyungc yiem nyei nqox nyei maengc? Jaa hnamv, jaa suonc hnyouv, jaa horh nor, jaa fu-sux, jaa jorm hnyouv yiem Tin-Hungh. Mbuo jaa haaix nyungc duqv nyei, mbuo gorngv taux naaic oc. Mbuo yaac naaic gaax, mbuo jaa haaix nyungc mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox nyei maengc, bun mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox gauh buangv gauh hapv njiec? Yiem mbuo dorng jienv jaa, ninh mbuo naaic ninh mbuo maengc naaic gauh buangv fai gauh hapv njiec, gauh zoqc njiec fai yiem ninh mbuo maengc? Maaih deix mienh gorngv, Zinh ndaangc yie mv gaengh dorng jaa nor, yie zungv hnangv nor hnangv nor, ih zanc dorng liuz zoqc njiec hnangv nor. Naaic mv zeiz mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Naaiv jienv nyei oc hnangv nor, weic zuqc jaa, mbuo zuqc jaa haaix nyungc yiem mbuo oc, bun mbuo nyei auv mbuo nyei nqox gauh buangv, mv zeiz zoqc njiec, mv zeiz hapv njiec. Bun mbuo nyei nqox mbuo nyei auv jaa hnamv, jaa hingh, jaa bieqc hnyouv doic, jaa jorm hnyouv doic, jaa maaih orn-lorqc, jaa ken doic, jaa mingh nitv fatv Tin-Hungh, jaa taaih doic, jaa korv-lienh doic, jaa mbuoqc doic, jaa bieqc hnyouv doic. Jaa buatc Tin-Hungh ceix en bun mbuo. Jaa butv doic nyei zoih. Jaa haih hnamv doic. Jaa maaih dorngx kaux. Jaa maaih dorngx bangc. Jaa buangv hnyouv buangv eix. Mv deix naaiv gengh dorng jaa oc. Mbuo dorng jaa hnangv nor, mbuo gengh dorng jaa. Mv baac gorngv yie dorng ninh jaa daaih maiv dorngx kaux, maiv dorngx bangc, mv maaih hnamv, mv maaih doic. Jangx jienv oc, mbuo dorng jaa, gengh bun mbuo nyei jaa, jaa faaux yiem mbuo nyei cai-doix, yiem mbuo auv mbuo nyei nqox, duqv gauh buangv yiem ninh mbuo maengc oc. Naaiv mbuo zuqc hnamv nyei, weic ninh caux yie dorng jaa daaih, yie jaa haaix nyungc bun ninh gauh buangv yiem ninh nyei maengc. Mv zeiz jaa zoqc njiec, jaa ndortv njiec. Mv zeiz jaa hoic, jaa kouv, jaa mun, jaa nzauh. Aamen nyei fai? Naaiv mbuo mv zeiz jaa nyungc oc, mbuo jaa faaux mv zeiz jaa njiec. Naaiv hnangv mbuo ganh naaic taux, mbuo caux mbuo auv caux mbuo nqox nor, mbuo gauh hiuv, yie mv hiuv duqv oc. Mv baac naaiv yie zaah taux yie ganh nyei maengc, yie naaic gaax meih oc, yie jaa haaix nyungc meih maengc nyei fai, fai jaa haaix nyungc njiec? Ninh gorngv, o, jaa njiec camv nyei oc, zinh ndaangc yie ganh mv zuqc nzaaux yienv, ih zanc zanc liemh zoux nouh taux meih nzaaux yienv fai oc, jaa njiec hoic meih fai? Yie mv duqv mbuo nyei haaix nyungc, mv baac mbuo kauv mbuo ganh nyei maengc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo oc, dorng jaa naaic, mbuo mienh nyei waac faan daaih horpc nyei oc. Janx nyei waac gorngv dorng jaa naaic, jaa gengh jaa. Mv zeiz dorng zoqc, dorng njiec, oix zuqc jaa faaux, mv zeiz jaa njiec yiem mbuo nyei maengc. Da'nor nor mbuo nzuonx mingh mbuo caux mbuo auv caux mbuo nqox gorngv maah, mbuo zingx nyei oc, mv zuqc gorngv, o, nzauh jienv hnangv naaiv gorngv, maaih deix mbuo zungv zueiz jienv caux mbuo auv gorngv waac. Nor mbuo zueiz jienv caux mbuo auv gorngv waac, yie caux meih dorng jaa daaih lauh aqv. Meih bieqc hnyouv yie hnamv meih nyei fai? Haaix nyungc yie zoux daaih bun cing meih buatc yie hnamv meih? Haaix nyungc yie zoux daaih mun meih hnyouv, haaix nyungc meih mv oix nyei fai? Mbuo hnangv nor naaic taux mbuo auv jiex nyei fai, fai naaic taux mbuo nqox jiex nyei fai? Haaix nyungc yie gorngv daaih naaic meih mv oix oc? Yie guaix meih naaic meih oix nyei fai? Mv maaih haaix dauh oix meih guaix oc. Zorqv mbuo zoux auv mienh zanc-zanc guaix meih nqox naaic, mv maaih haaix dauh nqox oix. Nor mbuo gorngv deix sic, gorngv daaih liuz mbuo zorc, mbuo yienc, mbuo tiuv, mbuo benx wangc siangx nyei jaa, mv zeiz maengc. Mv baac weic zuqc mbuo i hmuangv njiec, qaqv njiec, buonv njiec hnyouv daaih zorc daaih, dongh mbuo maaih zengc nyei qiex, maaih zengc nyei qangx, yie oix longc hnamv meih, hnamv meih nduqc dauh. Mv gunv ziangh hoc jiex ndongc haaix lauh, yie corc hnamv meih. Zeiz saah? Jaa gox jienv mingh, mbuo horpc zuqc jaa hnamv jienv mingh, weic mbuo maaih ziangh hoc nangv jienv mingh. Mv deix nzung naaiv mbuo baaux naaiv hnangv nor. Liuz mbuo buatc taux mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox nyei jaax-zinh jaaix naaic, mbuo mv maaih wuov deix nor, mbuo buatc jaaix gorx. Maaih wuov deix naaic mbuo mv dungx la'kuqv taux jaax-zinh jaaix nyei hnangv nor. Yie mv haih hnamv zaaic, yie mv haih hnamv taux gorngv yie mv maaih auv nyei aqv. So yie mv maaih nyei auv nor, mv duqv nyei maengc hnangv nor mv hiuv duqv oc. Yie mv haih hnamv zaaic. Hnangv nor yie maaih zengc nyei ziangh hoc naaic, oix zuqc zoux nyungc-nyungc daaih. Nor biux mengh taux ninh mv zuqc cai gorngv taux nyei hnamv bun ninh, nyei ziepc zuoqv bun ninh. Naaic hnangv nor oc. Longc ziangh hoc caux ninh hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih ganh liepc jaa daaih. Meih bun yie mbuo mouz laanh mienh dongh dorng jaa deix. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong, longc Ziouv nyei waac daaih njaaux taux yie mbuo, bun yie mbuo dorng jaa mienh jaa haih hnamv Ziouv, yaac jaa haih hnamv doic. Bun yie mbuo dorng jaa mienh haih zipv Ziouv guangc yie mbuo zuiz, yaac bun yie mbuo jaa haih guangc mienh nyei zuiz. Bun yie mbuo dorng jaa mienh jaa haih baeng im nyei jauv cuotv yie mbuo nyei hnyouv. Bun yie mbuo mv dungx liouh jienv im nyei hnyouv yiem yie mbuo nyei maengc. Bun yie mbuo jaa haih guangc mienh nyei zuiz hnangv Ziouv guangc yie mbuo zuiz nor. Bun yie mbuo jaa haih korv-lienh mienh, Zaangc Diex, hnangv meih heuc nor, zoux nqox mienh zuqc korv-lienh ganh nyei auv. Se gorngv yie mbuo zungv mv hiuv duqv yie mbuo nyei auv, yie mbuo haih hiuv duqv korv-lienh haaix nyungc? Yie mbuo zungv mv hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc nyei, ninh mbuo buangh zuqc nyei, ninh mbuo cau fiem nyei, ninh mbuo kouv nyei, yie mbuo haih korv-lienh ninh mbuo? Biux mengh gorngv yie mbuo zoux nqox nyei mienh, yie mbuo gengh oix zuqc hoqc yie mbuo nyei auv, oix zuqc longc ziangh hoc caux yie mbuo nyei auv. Yaac fih hnangv nyei, zoux auv nyei mienh, Zaangc Diex, Ziouv nyei waac mengh nyei mbuox taux ninh mbuo, ninh mbuo mbuoqc Ziouv nyei mienh, ninh mbuo horpc zuqc mbuoqc ninh mbuo nqox, bun yie mbuo zoux nqox nyei mienh zoux sic ziangh yie mbuo maengc, bun ninh mbuo hungh heic nyei mbuoqc. Weic zuqc ninh mbuo buatc taux yie mbuo mbuoqc Ziouv, ninh mbuo yaac hungh heic mbuoqc yie mbuo nyei nyungc. Bun yie mbuo zieqv duqv gorngv mbuoqc naaic benx yie mbuo hnamv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo jaa mbuoqc yie mbuo, yie mbuo jaa goux ninh mbuo. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en zingh oc. Zaangc Diex, yie mv hiuv duqv gorngv zueiz jienv naaiv nyei mienh fai ninh mbuo haiz taux Doqc nyei mienh, ninh mbuo jaa hnangv nor. Maaih deix ninh mbuo nyei jaa, ninh mbuo cai-doix nzuonx seix deix, ninh mbuo haih hnamv nzuonx fai? Ninh mbuo mv haih nzuonx mingh yienc aqv. Mv baac ninh mbuo ziangh mingh wuov douc Zaangc Diex bun ninh mbuo haih ziangh, zoux nyei nyungc-nyungc bun Ziouv mbuo duqv njang-laangc. Dorng jaa daaih lauh fai mv lauh, bun ninh mbuo mingh wuov douc zengc njiec wuov douc, bun ninh mbuo haih mbuoqc Ziouv, haih hnamv Ziouv, haih ei Ziouv yiem ninh mbuo jaa, bun ninh mbuo gengh jaa hnamv doic, jaa korv-lienh doic, jaa laanh caux laanh haih ken laanh. Weic zuqc ninh mbuo mingh tin-dorngh nyei jauv naaic gengh hepc nyei, aqc duqv yangh nyei. Ninh mbuo qiemx zuqc ninh mbuo cai-doix ken jienv ninh mbuo. Maaih ziangh hoc ninh mbuo cai-doix ndorpc, bun ninh mbuo ken jienv ninh mbuo. Zaangc Diex, maaih ziangh hoc ninh mbuo nzauh, bun ninh mbuo cai-doix orn ninh mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei waac, laengz zingh Ziouv nyei Ging-Sou bun taux yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaic Zaangc Diex, yie mbuo bangc kaux Ziouv, bangc kaux Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun yie mbuo nzuonx mingh haih kauv, haih zaah, haih dorh Ziouv nyei waac daaih corngh, yaac dorh daaih mangc taux yie mbuo ganh nyei maengc. Weic naaic Zaangc Diex, bun yie mbuo haiz liuz haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yie hnangv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yie hnamv baeqc horngh yangh yiem lomc hmuangx haic. Yie hnamv nyei mienh yiem zuangx mienh yaac hnangv hungh. Yie hnamv nyei mienh jiex daaih caux jienv yie mingh. Juangc nyei ziangh hoc jiex mi'aqv, yaac gaax mi'aqv. Yie hnamv ba'jauv biouv yiem yangh lomc hmuangx haic. Yie hnamv nyei mienh yiem zuangx mienh yaac hnangv wuov. Yie a'hneiv sueih jienv ninh torngv laanh nyei dorngx, se ninh nyei biouv nyei mueiz ziouc hiuv duqv ganh. Yangh cuotv buangh ndau, taux ziangh hoc baaux nzung aqv. Haaix nor gox qiex yiem mbuo nyei deic-bung heuc, ngongh nor biouv zuoqv a'nyunc meih goiv biangh ndaauv. Yie hnamv nyei mienh jiex daaih caux yie mingh maah. Yie hnamv nyei mienh yiem mbuo bung biouv jiex daaih. Yie hnamv nyei mienh se hnamv jungx hmuangx jai gouv. Yie hnamv nyei mienh, yie se meih nyei zien hnamv. Yie hnamv nyei mienh oix zuqc hnamv taux buangh hnyouv. Yie duqv muonc zanc weic jienv zoux jangx taux meih. Yie nyei hnyouv lorz, yie nyei hnyouv hnamv wuov dauh. Youc zingh youc laangc lorz taux meih yie nyei hnamv. Tov bun yie buatc meih caux haiz meih nyei qiex. Yangh cuotv buangh